E vinaka ni bula vinaka tale na turaga na marama, cauravou na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone, na namaki tiko ena vuku ni lesu i vuli ena imatai ni wasewase ni vuli qo. Qo tale ga na imatai ni ikau, se na imatai ni wasewase ni katokatoni vakatokai tiko na porokaramu qo, na Tavuloni. Eda vakavinavinaka ni solia tiko na nona gauna na noda imatai isevu ni vulagi ena isevu tale ga ni porokaramu qo ena yabaki qo, 2026. Eda na kidavaki turaga mataqali, Jone Domoni, kevaka o ni se bera ni kilai koya sara vakavinaka, Jone Domoni na wekada iTaukei, ka cicivaka tiko na nona kabani, na Domoni Dental Surgery, toka veibasai ga ena Mid City, ena koro turaga levu e Suva. Turaga mataqali, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka turaga mataqali. Vinaka sara vakalevu na nomuni solia tu na nomuni valenivolavola kei na nomuni gauna, vakabauta na bisinisi e sega ni dua rau lai kaya, ena nomuni solia na nomuni gauna ena siga levu nikua. Kau vakabauta ni dodonu meda na vakavinavinaka kina kei ira na dau ni vakarorogo sarasara ena nodaru gauna vakarautaki qo me isevu ni porokaramu qo na Tavuloni. Daru sa na tekivu sara, au kerekere mo ni vakamacalataki kemuni mada ga. Ni sa bula vinaka na noda ina vanua lomani qo o Viti. Au vakabula raraba saka tiko yani vei kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai ena nodatou siteseni taleitaki qo na Viti FM. Na yacaqu o Jone Lomani Domoni. Au gone ni yasana vakaturaga o Ra. Au gone ni Naboro na vanua i wai ena noda Viti lomani. Au, na noqu koro na Yavotoka mai na Korotubu. Na noqu yavutu ni gone ni Naboro mai na Korotubu, tiko i Bucalevu, koya au sa vakadeitaki tu kina na gauna oqo. Tikina o na Korotubu na yasana vakaturaga o Ra. Au vasu i Nadave ena koro vakaturaga o Mualevu mai Vanuabalavu mai Lau. Au sa yabaki 62 tiko na gauna oqo. Au sucu sara mai Nagigi mai Vanua Levu. Au tekivu muri vuli mai Namosi, Nacola kei Namosi mai Naqarawai. Lai dua rua na yabaki mai Lakeba ena Nukunuku Primary. Lelevu beka sa sega ni qai kila na koronivuli qo baleta sa neitou biubiu ga mai ya, sa sogo tale ga kina na koronivuli ya. Levu na noqu yabaki au qai tiko kina na primary school. Au qai tiko sara mai Nacola kei Navosa, Namataku District School. Baleta ni noqu itubutubu e vakailesilesi tiko vaqasenivuli, koya ko e levu tiko kina na neitou veigoleaki na matavuvale. O via taroga sara se cava na vuna o veitokiyaki kina ena nomu se ka lailai, e? Na primary school sa vakamacalataki ya. Dua na dredre iko lako curuma ena gauna ni vuli ena primary school? Vinaka, au sucu tiko mai ya na 1963. Tekivu vuli tiko se bera na 1970. Levu sara na dredre keimami sa sota kaya na gone. Ia au vakavinavinaka ni oya au tiko ga i loma ni koronivuli. Ia levu na dredre era sota kaya o ira na noqu icaba. Dua na icurucuru. Levu na gone sa sega ni qai mai vuli baleta sa sega na icurucuru. Kena ikarua na balavu ni vanua era taubaletaka mai. Ra cabe delana mai, ra takoso mai vica vata na uciwai me ra qai yaco mai koronivuli. Ko na dredre levu baleta ni levu na vanua keitou veilesiyaki kina era vanua sara toka i yanuyanu, ka vaka kina i colo ni vanua i Viti Levu. Dredre qo ko au sota kaya, e au vinaka niu tiko i koronivuli, o ira na noqu icaba, qo na dredre era sota kaya. Ni oti mai na vuli ena primary, daru na dewa ena secondary school, ni talanoa mada kina. Sa vinaka. Keitou mai dede toka yani na koronivuli mai Keiasi, Navatumali, na yacana na Namataku District School. Keitou mai tiko yani kea, sa lai yaco na kalasi walu, qo dua toka na koronivuli levu ena loma ni vanua i Viti Levu. Koronivuli ni yasana. Keitou tiko ya sa mai tauyavu na koronivuli na secondary school, na Navosa Junior Secondary School. Sa mani tomani na vuli, sa lade ga mai na primary school. Keitou mai tauyavutaka yani na kena tauyavu na Navosa Junior Secondary School, kau sa mani vuli ga mai kina i kea. Me yaco na form four, me pasi na form four, gauna vata ya sa dola tale ga kina qai tauyavu vou na Nasinu Secondary School. Levu na noqu icaba ratou gole mai na Nasinu Secondary School. Me dua na dredre me sota kaya na neitou matavuvale. Baleta o ratou na qase vei au, eratou vuli kece tiko na koronivuli ni lotu ni Kavitu mai Fulton, mai Tailevu. Ni curucuru na gauna ya e sau levu sara toka, sa mani kerea kina na qase meu sa kua mada ga ni vuli na yabaki ya. Meu sa kua ni lai form five, meu sa tiko mada ga i vale, meu tiko ga na iteitei. Me tiko voli yani na iteitei. Ia. Siga ni mate ra sereki yani na gone. Sa au muri ira lesu mai niu sa mai veivoli tale. Au kaya kina nikua ni o yau e dua na gone e rua vakadua tu noqu certificate ni junior. Au kila ko na taro tarava mai na bolebole, au vakabauta bolebole levu sara. Bolebole levu sara ga vei au. E gu tiko na yalomu mataqali mo vuli. Mo vuli. Ia. Gu na yaloqu mo vuli. Ia. Dou so dua na siga au sega ni lai vuli, a dau ca sara toka ga vei au. Ia. Ia ni sa mai tukuni mo sa kua ni lai vuli, ni form five. Dua na tamani. Moi sara ga na yalo ya. Moi sara ga na yalo. Ia. Dua sara na dewa ena nomu vuli tiko, o vakaitavi ena dua na timi ni koronivuli. Vinaka. Io. Me biu mai na koronivuli o Navosa Junior. Na qase baleta na nona lotu, nona vakabauta. Io. E biuti keitou ga ena koronivuli ni lotu. Koya ko keitou mani biu kina na Fulton College, Tailevu. Tailevu, e? Koronivuli ni lotu e sega kina na qito. Toka i loma na koro na Kalowaca, toka na Ileqa, na koro veinuqa, e? Io. O vinaka vakalevu sara. Io. Ke baleta tauni Korovou, o rawa ni vulagi vei. Sega ni vulagi vei au na koronivuli na tauni mai Korovou. O vakaitutu ena veiliutaki e koronivuli? Vinaka, na gauna keitou sa tekivu primary school mai kina, na veika kece e cici koronivuli era vakaitavi ga kina na qasenivuli. Se sega sara na class prefect, se sega sara na class captain ena primary school. Ka kece ya e veiliutaki ga o ratou na qasenivuli. Sa lai tekivu na secondary school i Navosa Junior, sa qai basika cake mai na class captain vata kei na class prefect. Au dau class captain toka, class prefect toka ena noqu sa mai form three, form four kina. O sa vaka tiko qo, turaga mataqali, e kila mada mai vakacava na vosa mai na yasayasa vaka-Ra? Ya, ko baki qo na vuna, na vuna. Ni gauna keitou mai veigoleaki kina. Io. Keitou kece na gone mai vale, keitou sa veivosaki vale, sa veivosaki sara tu ga vaka na vosa. Sa yawa. Levu gona kina era nanuma ni keitou mai na vosa, keitou sega ni mai Ra. Dua na gauna, dua na gauna guiguilecavi dredre na nomu vuli mai vei iratou na turaga naita. Mai na vosa. Na ka ga e guiguilecavi dredre vei au baleta niu susu tu ga ena loma ni bai ni koronivuli. Io. Sa gauna ni sereki na vuli, sa lala na koronivuli, sa sega ni dua na gone mai vuli, sa ra veigoleaki ira na qasenivuli. Keitou sa qai neitou itavi tu na vakatawa tu i loma ni koronivuli. Loma ni bai ni siganisucu kei na vatawase. Vakadiga galu. Vakadiga galu. Vaka e dau mosi sara tu ga vei au. Sega ni dau guilecava rawa baleta ni gauna ya na gauna ni marau. Marau, io. Keitou qai vesu tu ena loma ni bai ni koronivuli, keitou vakatawa tu. Ni oti mai na vuli torocake, daru sa na toso sara qo. Oti mai na vuli torocake, ni talanoa mada kina. Vinaka, sa mai, o yau na noqu vakanananu meu a dau ni fika. Baleta dua na lesoni qo au sa dau taleitaka sara ga na maths. Ia toso tiko na vuli. Sa lai yaco na form six. Sa lai apply-taki na lai vuli vanua ni veivakarautaki Tamavua na koronivuli na Fiji School of Medicine. Mani kalougata niu sa digidigi mai kina. 1982 sa lade sara mai kina ina tertiary, na Fiji School of Medicine. Sa mai vuli sara i kea, sa mai rawa na vuli qai 1984 sa au tauri vola kina. Matai ni noqu ilesilesi na valenibula mai Lautoka. Siti ni suka. Siti ni suka. Ka kece e ka vou vei au. Baleta niu se gone, se qai tauri vola, sa lai cakacaka, sa veisaumi, sa tiko na ilavo. Tauni vou tale ga vei au Lautoka, duidui sara mai vei Suva. Ka kece qo e ka vou kece vei au. Io, na bolebole levu ni o keda kece, na ka kece ya eda sota kaya. Dina. Sega ni dua na ka e vakavulici tiko vei keda. Io. Ka kece ya eda na qai sota kaya. Keda ga vakataki keda, eda qai laurai kina na noda vakarau ni vakatulewa. Na nomu, na ka o na cakava, na ka o vinakata, kei na nomu bula mai muri. O toka ga na tabana ni bula mai Lautoka, se o dewa tale na dua na vanua ni qaravi itavi vakacakacaka? Meu oti i Lautoka, au dodonu sara meu a lai Sibua ina Bouwale Vanua Levu. Io. Ia vaka au a sega sara tale ni taleitaka na gole i Vanua Levu, au sega ni kila se cava beka na vuna. Me kua ni rogoca Demesi na veitalanoa qo. Meu oti yani ya mai Lautoka, au sa lesi sara i Levuka. Io. I Levuka, valenibula i Levuka, lai tolu na yabaki, mani gole sara i Vanuabalavu. Sa dina. Lai cakacaka mai Vanuabalavu, mai Lau. Oti mai Vanuabalavu, au lesu tale mai Levuka, me dua tale ga kina na yabaki. Au sa qai gole mai Suva, meu mai curu ina mataivalu. Me yabaki cava qo, mataqali? Qo na 1991. Sa yawa. 92, me dua sara kina na noqu tour ina tokalau e loma, ina Middle East, au back then tiko ina lift i Sinai. Sa. Na 1992. Dua tale na ka vou vei kemuni ya. Dua tale na ka vou vei ke, vei au ya. Io. Yabaki dua mai na noqu veiqaravi mai kea, me lesu mai, me tiko tale valenibula i Suva, CWM. Mani me gole sara tale yani i Korovou, Tailevu, matata vinaka tu vei au na vanua ya. Io. Mai Tailevu, au gole sara i Sigatoka, valenibula i Koromumu. Oti mai Sigatoka, au sa lesu tale mai Suva, na 1998. Noqu qai mai toka i Suva ya, me yacova tiko mai na gauna oqo. Daru sa na dewa ena ivukevuke ya ga ena loma ni vuvale. Ratou dau tukuna mai na koro, e. O na kila vinaka na itukutuku. O ni volavoleka se ni vola sara vakayawa? E, vinaka. O yau vasu mai Mualevu i Vanuabalavu. Io. Na neitou na mai Lomaloma, mai Vanuabalavu tale ga mai Lau. Sa vanua beka ga ya kau sa tatara voleka ga tu. Io, vica sui na solisoli. E dua tiko ga na noqu cauravou. Totoka vakaoti. Vinaka sara vakalevu mataqali. Ni daru bera ni dewa na ka otioti ni tolu na taro oqo. Nomuni manumanu na kalavo, dina beka se sega? Okay, sa vinaka, au ni vosoti au, au guilecava mo vakamacalataki au me baleta na keda na iTaukei. Io. O yau na noqu kau na boro. Io. Na boro oqo, e dua tale na yacana beka na malasou, mai na vosa, mai na vosa, e Nadroga, Nasasavara, na malahou, na boro sousou, ya na noqu kau. Io. Na noqu ika na ura. Io. Sa yawa. Na noqu ika na ura, na noqu manumanu na kalavo. Io. Vakalekaleka sara. Talanoataka mada. Au talanoataka mada vakalailai na noqu manumanu na kalavo. Lelevu sara beka e sa qai rogoca vakadua ni nodra manumanu na kalavo. Mai na korotubu, vei keitou na gone ni Naboro, mai na korotubu, na neitou manumanu na kalavo. Au via talanoataka na neitou manumanu qo, na neitou manumanu qo e toka na kena uciwai na yasa ni neitou yavu tu mai Bucalevu. Na yaca ni nona uciwai na Kailalavo. Io. Tiko na nona delana ko ra vakaicili tu kina ira na kalavo qo. Sa dina. Au na talanoataka e dua na leqa a qai mai basika na gauna ni karua ni veitarogi vanua ena 1918. Kena sa vinakati me lai vakadabeci na itutu vagonesau ena tikina o Nakorotubu. Ratou sa gole yani na veitarogi vanua, veikau tiko yani o ratou na makubui keitou mai Bau, Ratu Savenaca Komaisavai, me lai qaravi na veitarogi vanua ena koro vakaturaga o Nabukadra. Sa dabe na imatai ni siga, sa lose na kena yaqona, sa mani tukuna mai na vakalesilesi ni veitarogi vanua, o koya ga e dodonu me gunuva na imatai ni bilo, au na kerea me na obo. Qai lose oti na yaqona, qai kaya yani me obo, ratou qai obo kece, o ratou kece na turaga liliu ni yavusa ra dabe kece tu mai cake ya, sega ni qai dua e vakarau obo taucoko. Me rube kina na bose ena mataka ni siga ya. Mani kerei kina me qai vakuri tale na veivosaki na siga tarava. Baleta me sa na vakadeitaki kina o cei me sa na nona itutu vagonesau ena korotubu. Siga na yakavi bogi tiko ga ya na siga ya, gole kina o Ratu Savenaca Komaisavai vei iratou na qase dina ni Nakorotubu. Me lai kerea vei iratou kena sa na lose tale na yaqona ena siga tarava. Ia. Me sa na gunu o Ratu Meli Salabogi. Ratu Meli Salabogi qo na turaga e vakaitikotiko i Nabukadra. Sa mani ratou ciqoma na kena tabua, sa mani ratou vakadonuya me sa na gunu o Ratu Meli Salabogi. Na 1918 ya me sa na gunuva na imatai ni bilo ni yasana Nakorotubu. Me baleta na itutu vagonesau. Siga tarava sa lose tale na kena yaqona, sa kacivi tale na bose. Sa ra dabe, sa mani tukuni mai me sa lose na yaqona, sa obo, sa obo taudua ga mai o Ratu Salabogi, Ratu Meli Salabogi, sa mani gunu sara ga i liu o Ratu Meli Salabogi. Gauna sara ga e gunu kina o Ratu Meli Salabogi, rau qai tu cake mai rau na turaga, na neitou matavuvale, rau qai taroga cake mai, o cei e solia na veivakadonui me gunu o Ratu Meli Salabogi? O koya na tamata vulagi, e sega ni tamata i ke, e sega nona tamata, e sega nona qele. Na cava e lai gunuva kina na bilo? Qai katakata mai na mata ni veitarogi vanua, qai tukuna mai vei koya vei rau, drau tiko lo sara vakatotolo, drau tu cake, drau lako i tuba, drau lai cavuco. Rau mani tu cake rau na noqu qase qo. Rau sa bera ni tu cake me rau gole i tuba, rau sa dramica na ligadrau. Rau sa kerea cake vei iratou na neitou qase me sa bera ni mamaca na weli sa tiko qo, me sa dua na ka me dou sa na cakava. Rau sa toka ga mai tuba ya, sa tekivu tiko ga na toso tiko na veitalanoa i loma ni vale, sa basika na kalavo ena nona sa mai kati. Laukati sara tiko ga na mata ni veitarogi vanua. Sa lai yakavi mai, sa tiko na mavoa, sa nanumi me sa lai vamaroroi na loma ni vale, sa lai biri na taunamu ni Viti me maroroi kina. Sega ni tarova na kalavo na nona curu yani i loma, kati i tuba. Sa lai karoma mai na vanua, sa kila o ratou sa mavoa levu, kevaka ena tiko ga i ke na yaco e dua na leqa. Gauna ya e roko tu mai kina i Nanukuloa na tamai Ratu Sukuna, o Ratu Joni Madraiwiwi. Roko turaga, roko tu i tu kina mai Nanukuloa. Sa mai nanumi me sa vodo na waqa me sa gole. Kena biubiu na waqa mai Nabukadra, dua tale ga na nodratou waqa na kalavo. Fomu na kalavo, dua na kena ika levu, ratou vodo kina vaka tale ga e dua na nodratou waqa, ratou qai muria na waqa. Qalo yani na kalavo i loma ni waqa, kati i tuba. Se bera ni veimama na ilakolako, sa yau i tuba na yawawa nei Ratu Savenaca ko mai Savai. Qai yaco yani Nanukuloa, sa yaco galugalu yani. Ya na italanoa lekaleka me baleta na noqu manumanu na kalavo. Vinaka vakalevu sara turaga mataqali. Qai lai leqa ya, ia na ivola sa volai kina ni sa taura na itutu vagone sa o Ratu Meli Salobogi, koya taura tiko me yacova tiko mai na gauna qo. Sa dina. Ia, daru sa na dewa ena gauna mai tekivu kina nomuni bisinisi. Vinaka. Na noqu bisinisi a tauyavutaki ena 2007. 2006, e a caka kina na ku nei Voreqe, na Diseba ni 2006. Ia na gauna vata sara ga ya au sa tuvatuva tiko kina meu sa na cegu mai na matanitu me sa na mai tei au na noqu bisinisi. Meu sa lade mai tu me sa mai dua ga na private clinic. 2006 ya sa caka na ku, sa ia sara o koya gone vei au. O ni nanuma beka ni sa gauna donu tu beka vei kemuni qo mo lade kina i tuba. Au sa tukuna vei koya gone vei au. O yau sa vakadeitaka yaloqu niu sa na gole i tuba. Ke mani au na qai lai leqa, qai noqu ya. Sega tale qai noqu digidigi ya. Sa rauti au na matanitu na gauna qo, au sa lade i tuba. 2007, vula o Janueri sa lako noqu ivola, au sa kere vakacegu. Sa mani vakadonui mai. Vula o Julai, matai ni siga ni vula o Julai na 2007. Sa dola kina ina vanua. Me tekivu mai na gauna ya, me yacova tiko na gauna qo. Sa 18 tiko mai qo na yabaki. Totoka vakaoti na italanoa. Oti sega na nodaru taro ena mataka nikua, na nodaru gauna qo, e turaga mataqali, na Tavuloni. Na nomu ivakasala vei ira na iTaukei era sarasara tiko mai, era vakarorogo tiko mai, ka ra gadreva tu me ra bau cici vakabisinisi ena dua na gauna. Nomuni itukutuku vei ira. Vinaka. Sega toka ni ka rawarawa na cici vakabisinisi. Sa da dau kilai tu na iTaukei ni duri ga mo davo, e. Dua tu kena ivosavosataki ya. E ka dina na bula na vakabisinisi, sega ni noda bula na iTaukei. Keda na iTaukei na bula ni solesolevaki, da veinanumi. Baleta o keda na noda iyau o ira na tamata tabu saka yani. Koya ko vaka me dau veidreta tu na noda cici, na noda bisinisi. Baleta sa basika mai dua na mai vale, gole mai me laurai. Sa na o lomaloma mo na jasitaki koya se sega. Ia na ka kece qo e sa na qai vakatau ga vei iko. Tiko ira na wekada ko era dau tokona na noda bisinisi. Tiko ira na tokana, ira na wekada ko era vakayagataka na noda bisinisi. E sa ka bibi ga mo dei tiko, o iko mo dei. Na veika kece o vakatulewa kina. Ni o sa nanuma mo cakava e dua na ka, kua tale ni qai lomalomarua. Dina sara. Ni o sa vakadeitaka mo na qarava e dua na ka, kua tale ni qai lomalomarua. Cakava ena yalomu taucoko. Na yalo ena vukei iko kina. Lako vata kina vakabauta. Au sega beka ni dau lotu. Au vakabauta na Kalou. Kalou ko e veivuke vakalevu na veika kece sara da qarava na veisiga. Toro vavinaka. Turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, vei kemuni ragone, se kauti ga na noda porokaramu vakarautaki na isevu ni noda gauna vakarautaki na Tavuloni ena iwase ni gauna oqo, na noda vulagi goni dokai kina, turaga mataqali Jone Domoni, na itaukei ni Domoni Dental Surgery, toka veibasai kei na Mid City, ena koro turaga levu qo. So mataqali, vinaka sara vakalevu na nomuni gauna, vinaka sara vakalevu na italanoa rogorogo vinaka ena noda gauna vakarautaki na Tavuloni. Me yacova na gauna tarava, turaga mataqali Jone Domoni, qo Kurumudu, ni kalougata. Vinaka vakalevu.